Aquí estoy. No te dejo. Gracias por cuidarme cuando más te necesitaba. Den like y suscríbanse a mi canal. Es gratis y me ayudarán a seguir creando contenido continuamente. Algo pasó. Nada, Firulais. Solo fue un día largo. Traes el olor de la lluvia y de enojo. Me peleé con mi jefe. Grité. Pues ya estás aquí. Sí, ya estoy. Y yo también. Gracias, compa. Ya mañana me cuentas. Nos vemos en la próxima transmisión. Adiós.